Kātahi anō te hui a ngā kaiwhakatipu huakiwi Māori ka hiki ki roto o Tauranga Moana. Ko te kaupapa o te hui he wetewete i ngā kōrero o te wā mō te ngāngara PSA e kai kino nei i ngā rākau huakiwi. I te hui nei tā mātou karere a Maiki Sherman, nō reira me whakawhiti atu tātou ki a ia ināianei i Tauranga mō ngā whakamahuki o te wā. Maiki. Kei waho ahau i tēnei wā i te tari matua o Zespri, kei roto rā te Minita David Carter, otirā te tokomaha o tēnei ahumahi arā te hua kiwi, ki te mōhio he aha ngā whakahaere o te wā. Nā kātahi anō te Minita ka wehe atu i te hui mō ngā kaiahu, mō ngā kaiwhakatipu Māori, ana tata ki te 50 tāngata i reira, Scotty. He aha ngā kōrero i roto i tērā o ngā hui mā ngā kaiwhakatupu Māori, Maiki? I tēnei wā kei te noho mauri tau te katoa, ā, mā tērā e puta pai ai rātou hei te mutunga mai o tēnei raruraru. Heoi, kātahi anō te pātai ka puta i tētahi, mena rānei ka whai kāpeneheihana rātou, ā, mena ka puta te whakatau me hutia ngā rākau. Heoi, kāore te Minita i te tino mōhio e pā ana ki tērā i tēnei wā. He aha te rautaki a te kāwanatanga i tēnei wā? Kei te kōrerotia tonu tērā i roto i tēnei hui, heoi, ā, kei te mōhio tātou hei āpōpō ka puta ngā kitenga mō ngā rākau 40, ā, hei te Rātapu mō ngā rākau 65. Nā, ko ngā rākau nei ērā e whakapaetia ana kua pāngia ki te mate PSA, ā, mā reira tātou e mōhio he pēhea nei te rahi o tēnei mate. Kei te whakaaro nui tonu rātou ki te tahu i ngā rākau huakiwi kua pāngia nei e te mate? Kei te noho tārewa tonu taua whakatau, heoi e mōhiotia ana hei, ā, i te pō tonu rā i tīmata tētahi o ngā mahi a, a Tōnehu i tētahi o ngā pāmu kua pāngia ki te mate PSA, ā, ko te, ko te tino wawata mā tērā e, e ea ai tēnei take. Maiki Sherman i Tauranga Moana, tēnā koe mō ēnā whakamārama.